Herru, já, ég ætlaði kannski bara að byrja að kynna mig, eins og annars sagði, þá heiti ég Haldís og félagsráðgjafi og hérna starfa mikið í ofbeldismálum í gegnum tíðina. Og sjálf þolandi og hérna upphaflega þá stíg ég fram með mína sögu og svo í kjölfarið ein af þeim sem í forsvari fyrir MeToo-hóp íþróttakvenna. Þannig svona byrjar boltinn að rúlla. Ég reyndar skrifaði BA-verkefni mitt ofbeldi íþróttum og sömuleiðis mastersverkefni 2012 var að fyrra, þannig að þetta er viðfangsefni sem hefur verið mér hugleikið í langan tíma. Það sem að mig langa til að hérna, byrja að segja er að ég elska íþróttir. Ferill minn spannaði 20 og eitthvað ár í handbolta og ég á mína bestu minningar úr íþróttunum. Það er kendu mér ótalmargt en ég á líka mínar bestu minningar úr íþróttunum. Þær góðu eru sem betur fyrir fleiri en þær vondu að þær hérna nýsta mjög sárt eða gerðu það. Mér langar til að taka því að flestir náttúrulega hér inni vita eitthvað okkar frásagnir sem að koma fram. Þannig að mér langaði svolítið svona stikla á stóru og kafa eins ofan í nokkra frásagnir og skoða svona hérna grunninn í þessu öllu. Því að nú er til dæmis búið að tala það að kynja misrétti til dæmis sé hérna þetta hangir saman, kynja misrétti og hérna ofbeldi og annarlega. Þannig ég ætla svona aðeins að skoða þetta út frá frásögnum. Þannig að hérna bara byrja þetta. Og ég ætla að byrja bara á byrjunni, misréttinu. Ég ætla að sýna ykkur myndbönd og svo tala ég út frá þeim. Af hverju eru þið ekki bara heima að eignast börn? Þjálfari við eldri leikmenn meistaraflokks kvenna. Honum fannst ekkert vitið því að eldri leikmenn, konur, væri að stunda íþróttir. Þeirra tilgangur í íþróttum var nú búinn og kominn tími til að sinna sínu aðal hlutverki í lífinu, að eiga börn. Það sé ekki mikið sem að maður getur sagt um svona, en því miður að þá eru þetta viðhorf sem eru enn við líði og það er síðast satt ég fundi í þar síðustu viku þar sem að það kom mjög skýrt fram að kalla íþróttirnar eru í forgangi. Eins og hérna Sandra kom réttilega að áðan að þá er hérna helst kynjamisrétti og áreitni og ofbeldi oft í hendur og ég var fari gegnum greiningu á frásögnum hérna MeToo kvenna í íþróttum og þar kemur það í ljós að 87% þeirra gerenda sem að koma fram í okkar frásögnum eru þjálfarar. Og þá veltir maður fyrir sér, þú veist að kynja misrétti snýst alltaf það að það er ekki borin jafn mikil virðing fyrir körlum og konum og slíkt getur auðvitað leitt af sér ákveðin kúltúr sem að viðheldur þá þessari ómenningu ef við getum orðað þannig. Og setningar eins og, já þær þurfum bara að sýna það séu þess virði að, til þess að fá það sama strákarnir og við þurfum bara forgangsraða. Það er svona að spila kallarnir á laugardögum og konurnar klukkan 16.30 á föstudögum. Þetta eru raunverulega setningar sem hafa verið sagðar við mig persónulega. Grunnurinn er því að einhverju leiti, þetta misrétti, vanvirðing við tíma, metna og það mikla effort sem að konur eins og kallar leggja í sína íþróttaiðkun. Og það er það sem að við vorum að kalla líka. Við viljum fá þessa virðingu. Það er eina sem við byggjum Og þá velt ég fyrir mér, þú veist, hvað getum við öll sem hérna inni sitjum gert til þess að stuðla að auknu jafnrétti innan íþrótta? Hvert og eitt einast okkar. Þetta varður okkur öll, hvort sem við séum konur, kallar eða einhver öðru kyni. Við þurfum öll að taka þátt í. Svo er annar faktor sem að Sandra talaði líkum og það er það að líklega það sem sló flesta í okkar frásögnum var það að stór hluti okkar frásögna voru atburðir sem áttu sér stað þegar við vorum börn, meðal annars ég. Og hérna, og ég hjóði mig dýða áðan í hérna fyrirlesturinnum varandi hérna rannsóknirnar á íþróttum og ég ítreka það, íþróttir eru geggjaðar, en ég til dæmis hefði klálega svara nei. Í þessari könnun að hvort að ég væri þolandi kynferðisofbeldis. Vegna þess að ég gerði mér ekki grein fyrir, ég var barn og ég tók fulla ábyrgð á því sem kom fyrir mig. Mér fannst að mér að kenna, mér fannst að ég var ógíslega manneskja.
það ekki séns ég hefði hérna horft á þetta með þeim augum að þannig að ég svona já fór að velta þeim faktor fyrir mér að eins og ég hefði klálega svara nei. En flest okkur tengjast börnum á einhver tátt sem stunda íþrótti, hvort sem það séu börnin okkar sjálfra, barnabörn, vinir eða hvernig sem það þannig að þetta snertir okkur öll. Og það svona held ég að okkar frásagnir hafi fengið þessi svakalega sterku viðbrögð líka. Og hérna, og ég hérna með texta sem að ég fann inn á síðu í síðum, íþróttir eru vinsælsta tómstunda íþkun barna á Íslandi en 12 ára aldur þá stundar rúmlega 8 hverjum 10 börnum íþróttir með íþróttafélagi en þetta rosalegu fjöldi og hérna íþróttir hafa kennt mér eina af mínum helstu styrkleikum gefast ekki upp, berjast, vinn í hóp já endalaust að góðum vinum sem þið ekki fárlega væntum fullt af góðum minningum, sigrar töp og allt þetta þannig að hérna, mér þið ekki rosalega væntum minn feril En það var fullt af hluti sem ég hefði vilja gera öðru sig ef ég hefði mögulega að geta losa mig við sársaukan sem ég bar. Og það sem ég að hérna, velta fyrir mig líka, hvernig ætlum við að horfast í augu við þá staðreynd og mæta þolendum það sem þeir eru staddir þrátt fyrir að málin hafi gest fyrir 30 árum eða hvort það hefur verið kært eða ekki. Það algjört auka að tríði í þessu magna þess að manneska sem að upplifur ennþá sársaukan eftir 30 ár, það hlýtur að segja okkur hversu mikil áhrifin eru. Og hérna, ofbeldi að grafa undan þolendum og veldu þeim skaða til frambúðar ef við vinnum ekki rétt með málin. Þannig að hérna, þetta finnst mér vera punktar sem að hérna, við þurfum að hafa í huga. Og ætla að sína ykkur hérna annað myndband. Mín fyrsta reynsla af kynferðislegri áreiti var þegar ég var að æfa sund í litlum bæ út á landi. Ég æfði sund frá 7 ára til 14 ára. Einn af þjálfurum okkar var alltaf að horfa skrítið á okkur stelpurnar. Svo notaði hann tækifæri til að snert okkur þegar við fengum nýja sundbóli. Hann renndi fingrunum upp og niður innan undir sundbólinn, bæði við brjóst og píku til að athuga hvort hann passaði nú ekki alveg rétt á okkur. Eins og ég segi, það var þetta mín fyrsta reynsla og ég var barn. Taka fram að þetta leikir. Þetta manneskjur sem að lesa þessa frásögnir í fyrsta skipti. Þannig að viðbrögðin sem ég sáu þarna voru algjörlega sönn. Og ég enda á því að vera með hann í fanginu grátandi yfir því að hérna, finna til með þessu barni. Eins og ég sjáið að hérna, og nákvæmlega það sem Sandra var líka að tala áðan, að þarna í raun og veru þegar að mörkin manns í raun og veru þeim rutt í burtu þegar að við erum börn, Þá er maður orðin ákveði hérna, skotmark, ef maður getur orðað þann. Það auðveldara að brjóta á mér í framhaldinu að því það búið að taka einhvern veginn valdið af mér þegar ég lítil. Og það ekki eitthvað sem við þurfum að hafa í huga upp á það einmitt að vera með skýrar hérna, reglur og verkferðlu og allt þetta upp á það. Hvernig ætlum að bregðast við til þess að reyna að hjálpa þessu barni til þess að þurfi ekki að horfast í augu við hennar sársauka og jafnvel eins og ég að bera skömm og sektakennd og 100% sko, hérna, sjálfsásökunum í 17 ár. Það er alveg mörg ár í mínu lífi sem ég man ekki eftir út af því að ég var bara reyna að komast að. Svo annað faktor og það þegar að það gert lítið úr frásögnum. Það voru 22 frásagnir af hérna... fyrir ekki 21% af frásögnunum okkar það sem var gert lítið úr þegar að þolendur reyndu að koma og segja frá. Það var ekki hlustað eða að hérna bara hann bara svona eða hvernig sem það og því miður þetta bara raun margra sem að hafa reynt að teygja sig út og eftir hjálp að þeim hafi ekki verið trúað. Og þetta eitthvað sem að ég persónulega enn að upplifa. Og setningar eins og að þetta 30 ára gömul frásögn eða við eigum ekki nærna rannsóknir
eitthvað þannig. Þetta eru bara frásögnir frá einhverjum konum sem að hérna 62 konum nota bene. En getum við fengið betri vitnisburð heldur en akkurat beint frá þolendum? Ég velti því fyrir mér. Og hvað þarf til þess að þolendum sé trúað? Og hvað það rétt, okkur vantar rannsóknir. Þannig að hérna, fræðasamfélagi, ég bara biðla til ykkar ef einhver vill gera rannsókn, þá, hérna, þá því fagnað. En líka ef við höfum þess að 62 vitnisburði og við segjum að við myndum taka 10 frásagnir í burt út því að þær eru gamlar, þá eru samt með 52. Ef við tekjum 22 í burt út því að gerandi og þolandi upplifu atvikið á ólíkan hátt, þá eru samt með risatölu. Eitt atvik er einum og mikið. Og við verðum að bregðast við og taka í trúanlegu og gera eitthvað til að hjálpa. Eftir að mér var nauðgað af þjálfarnir mínum, grenntist ég töluvert og átti erfitt með að borða og sofa. Ég segi síðan tveimur þjálfarnum í landsliðsþeiminu frá því að mér hafi verið nauðgað svo þeir vissu hvað var að gangi í gegnum. Nokkrum dögum seinna kom einn aðstoða landsliðsþjálfarn upp að mér og segi við mig að ég ætti að líta björtu hliðanar. Kannski var gott að mér hafi verið nauðgað því nú var ég svo grönn. Þolandi sem fær svona viðbrögð að geta stigið fram og sagt frá þessu kom fyrir eða þá þeir sem kom í framtíðinni. Ég velti ég fyrir mér. Það sem ég langar líka að tala eru afleiðingar. Það afleiðingar sem ofbeldi áreitn og mismunni getur haft fyrir þolendur eru gríðarlegar. Og innan íþrótta geta þessar atburður haft áhrif ekki bara á manneskjuna andlega heldur ferilinn. Ég upplifði það mjög sterkt í einu af mínum upplifunum í gegnum minnferil að þjálfarinn hafi ferilinn minn gjörsamlega í höndunum sem olli því að ég þorði ekki að segja frá hlutum sem að voru í gangi. Maður hefur áhyggjur á stöðu sinni innan liðsins, kannski verði ekki valin í landslið, allt þetta. Að því draumarnir eru miklir, metnaðurinn er mikill. Hvað ef ég segi frá? Á minn þjálfarinn halda að ég sé aumingi eða ég muni bara brotna saman og ekki höndla álagið eða bara ferli minni búin. Þannig að þolendur kynferðisofbeldis eru líka í aukinu hættu að þróa með sér áfallastreituröskun sem eru þetta bara gríðarlega alvarlegt mál og auki eru þær afleiðingar sem börn upplifa ef þau verða fyrir ofbeldi eða upplifa ofbeldi á einhvern hátt er sömu og börn sem búa við stríð sína. Og það má með engum hætti gera lítið úr þessu, við verðum að hlusta þegar einhver kemur til okkur og er að teygja sig eftir hjálpinni. Og eins og segi, hvort sem að þetta séu nýja frásagnir eða ekki, áhrifin eru þau sömu. Þannig að við verðum að heyra það sem er verið að segja og mæta fólki á þeirra forsendum og þeim stað sem þau eru. Svo er mitt það sem kemur svo sterkt fram í þessu líka er þetta valdamisræmi. Þetta vald sem að íþróttamaðurinn upplifir að hvort sem þessi þjálfari eða stjórnamaður eða hvað sem er hafi í höndum. Mér var svo fyllt út í leigubíl og í ekkasogum og í miklu uppnámi. Við tekur tímabil af kvíða, martröðum og svefnleysi. Ég svaf með hníf undir koddanum af ótta við hann. Ég er 18 ára og er í handbolta. Í maí 2016 var mér nauðgað á handboltamanni. Ég var mjög erfitt með að fara handboltaleiki vegna hræðslunar að rekast á hann. Hvað þá hans heima velli? Ég fæ kvíðakast vitandi að ég þarf að keppa í húsinu sem hann æfir í og hann gæti mögulega dæmt þriðjaflokksleik hjá mér á móti hans liði. Daginn var haldinn sameiginlegur fyrirlestur fyrir öll landslið. Þegar ég labba að stelpunum í mínu landsliði sé ég hann sitja á borðinu við hliðina. Og hvernig hann horfði á mig? Ég sólaði út og man lítið sem ekkert eftir þessum
fjóru klukkstundu fyrirlestur sem ég sat á. Ok, bara dæmi hérna, afleiðingarnar. Og ég velti fyrir mér, við höfum öll einhver tíman upplifa okkur bjargalaus. En eftir svona atburði þá maður stöðugt í þeirri tilfinningu. Og þegar ofbeldi á sér stað þá missir þolandinn algjört valdi við lífi sínu. Þannig að einn af lykil atriðum í það að þolendur náu sér einhver tíman valdefling. Að við komum til að sé tekin trúalegur, að það sé eitthvað gert, að við komum til að skipti máli. Og ég lofa þetta síðasta. Já. Já. Já, algjörlega. Já. Þetta trúi ég að því, mér langar samt ekki að trúi að þetta gerst sko, en ég trúi Takk fyrir mig.